Tini phungo ang chabi tong thangkha. O ani buaijwkni bwsla naro. Hwnkhe bo wak bo hada nung phakya nung khata. Bete hapro. Obo yang ti berapjak. Tala rwjak da? Obo berapjak tala rwjak. Oh. Obo. Sajak bai ses. Sajak bai. Oi, bebak obo sajak bai. Obo tamo. Belai no rangchak 15 lakh rok wngkha. Oh, 15 lakh. Opor se wngkha. Opor se wngkha. Tam tam tongmani se. Aro mwtai ni rang rok tongma rok. O screwdriver khe sabni se. Screwdriver ani nok ni no, ai ko bas ko dajak. Ang bo rai kari bai, ong bai, ko na ko khe. Screwdriver khe. Je joto tongmani ta. Aini timang nokho jago ta. Mane miya ka aini tala nokho kata. Yang tei tala le ta lok rok phano lok tong gano. Hingka khe obo to, obo to lok tongo, yang lok tong phano ang yang khe liya ta. Hingka obo bo, kamai khe, ibang sitkari rwya koi, aini tala nokho kata. Haino hai belai kheno uanama singcha ba kirima singcha haino hai tatak sitak mangpili kasai phaikha social media o. Hingke tei tabuk tei box no puila no video ni mangpili nugui no kaham khe saimanwi tongna eba kaham khe buji manwi tongna tini ni mangpili bo hai wngno. Hingke tei tabuk tei box song tini ni mangpili wngkha bo hai se haino hai belai kheno chini khoroksa takhuk songni nogo. Haino hai sikok sal kwthang kwthang phainai, nokni tala bokhuinai, haino hai rang 15 lakh khogwi twlang thangkha tei amoni yagulo bo manwi khwnwi rok bebakno pokhogwi tuktak belai kheno sukrubwi kwlangwi thangbaikha malik kwrwi sani. Tei amoni yagulo haino hai kami amchaini borok rok nugwi nai saimanwi nai belai kheno urpat lekhe belai kheno tongphla laijak. Tamni hwnba obo hai khe haino hai nogo borok kwrwi sani haino hai sikok phainai rangchakni manwi bo twlangkha hinwi nai eba rang bo 15 lakh sorkiyani bokhogwi twlangkha hinwi nai haino hai chini takhuk sawi khna rwkha tinini salo. Tei amoni yagulo bo chini o takhuk belai kheno tabuk jora tei mokol ni muktwi yorjak eba belai kheno kapjak. Tamni hwnba obo hai khe haino hai rangchakni manwi bo twlangjak hinwi nai eba rang bo 15 lakh khogwi twlangjak hinwi nai belai kheno dukhu nangjagwi nai kabwi kap kabwi nai sawi khna rwkha tini salo chini tei tabuk tei buksong lukusongno. Phaidi khe tei tabuk tei buksong chwng bisi kok sayawi haino hai tini salo chini o takhuk bo bai khe sikok rok bai 15 lakh rang bokhogwi twlangjakha eba bo bai khe khogwi twlangjakha. Phaidi chwng bini khukni bisingtwi eba mangpili bisingtwi chwng kisa kaham khe siwi nailaino eba kisa kaham khe bujiwi nailaino. Hingke tei tabuk tei buksongno kisa kaham khe naitongdi tini no mangpili no. O ang chabi tong thangkha, o ani buaijwkni bwsla naro. Hingke bo wak bo hada nung phakya nung khata. Bete hapro. Obo yang ti berapjak. Tala rwjak da? Obo berapjak tala rwjak. Oh. Obo. Sajak bai ses. Sajak bai. Oi, bebak obo sajak bai. Obo tamo. Belai no rangchak 15 lakh rok wngkha. Oh, 15 lakh. Opor se wngkha. Opor se wngkha. Tam tam tongmani se. Aro mwtai ni rang rok tongma rok. O screwdriver khe sabni se. Screwdriver ani nok ni no, ai ko bas ko dajak. Ang bo rai kari bai, ong bai, ko na ko khe. Screwdriver khe. Je joto tongmani ta. Ayang twi mang nokhojago ta. Mane miya ka ayang twi tala ri nokhokha ta. Yang twi tala ri le ta lock rok phano wngkha nosto wngkha nukgo. Hwnkhe obo to lock tongo, yang lock tongo phano yang khe liya ta. Hwnkhe obo bo kamai khe ibang sitkari rwya koi, ayang twi tala ri nokhokha ta. Ang wngkha sarikni 5ta rogo thangkha ang, ang nogo berainani, Khumulwngo. Hwnkhe tala rwya koi nogo thangkha. Hwnkhe phungo thangkhe nogo siko hapkani khwnakha ta. Phungo? Ani baini bwslani oro chabi kwlang thangmani, bo phungo khe wahada rwna phaikhe tok rok phiyokna hinwi, phung rok phiyokna hinwi. Haiphuru khe bo nukha ta. Nukha khe ang sakha mo ang tei wngkha. Hwnkhe aji siri nang bo bachai phaikha. Hai nai phano nukha bo haino. Tamo uansuk? Obo to parani borok, elkani borok sara to obo tai kebo wngya. Miya thangphuru obo wngya khe nugwi tongkha na ta bo nogo borok kwrwi. Aboni bagwi no sujuk manjak khna. Omtwi hinwi uansukha ta hwnkhe. Tamo tamo kwmakha nukhungo? Bebak no sorno je tongmani rangchakni manwi tongmani bebak no twlang thangbaikha. Hwnkhe rang rok tongma rok bo twlang baikha tei sa. Rangchak rok le bwswk marini rok wngkha? Rangchakni mari prai 15 lakh rok ni borok wngkha. Cash khe, rang khe? Cash rang 50,000 tong. Rang 50,000 tong. Emni khe nwng tamo khai tong? Ang to Tripura State Director, ang to TSR khai tongo. TSR khai na? Khe thana rogo kun complain da khaikha abono? Thana complain khaikha, tabuk 10ta somoi thangwi application rwkha, sakha application rini. 10ta somoi ya? 10ta somoi. Khe je khogwi tongnai rok ba borok no nai tongnai, bo to nungnai nungnai, nwng tamo sana muchung bongno? Abo to borok manwi rok kiphilwi rok phaikhe ba chalai hinwi tongkha khe je tangnai rok. Mankha khe ba. Nini mung? Ani mung Sumal Debbarma. Para? Para Ramnath Kwbra, hwnkhe Dinabandhu, post office Dinabandhu, Bidhyanagar PS. Chini mo song miya o Muani para thango, mane bini baginani, bini badaijwkni bwsajwlani birthday o. Hwnkhe ani yago nok sai bera kwlangkha, phungo khe bwchaui mwkhang suna swkang wak ada rwnani gate khulukphuru, o doga kisa khe khulukjak nukha do. Ani moni yagulo ang phailiya nok bisingo, tei bwsa ang yak twi guriui yakni doga naiphaiukha, oro tala bokhorjak nukha khe, oboni pore khe tongmokha ang nogo khaichigwi thangkha. Khai thangwi ama songno tei dara songno rihin tububaikha. Rihin tubui phalwi nogo hamani yagulo, Godrej rok, yang Godrej rok bokhorjak nukha. Emon pore khe moisono phone khaikha, tei jate bosti no amchaini gana gini borokno phone khaikha, khaikhe obosta ta. Aswk mankha. Kebno to sondeho rok tongo? Sondeho to kebno bo nukma bo kwrwi, abo songno hinwi khlainai. Tamo uansukni kho? Uansukmani ba tabuk tamoni sanai. 12ta, 11ta kwlaina thanai bo bike rok tongo. Hwnkhe uansukma twi bono, elaka ni borok kwrwi sara to manwi kwmai maya. O nokni borok bereng thangmani, amchaini borok, ba gana gini borok, ba elaka baisini borok, sara buini borok to manwi kwmai maya de hai ta. Tongnai nichoi elaka baisini masa musla tongnai. Mane hai ta uno to songnai. Je nok malik le, borok thangmani? Bo kai ang moni para kha Khumulwng. Hwnkhe moni para kha jaga bo. Hai tabuk Muani para Khumulwngo borok beraina thanglaimani ta. Hwnkhe miya no da kutul? Ha? Miya no da kutul? Miya no nokni kutul hwno? Miya sarika thango. Miya no khokjago ta? Sarika 5ta dige bo thangkha na borok. Nini mung khe? Ani mung Manjui Debbarma. Tamo khe nung khe? Ang kono khlaiya, haino. Kami mung? Chini para khe Ramkosro para, post office Dinabandhu, PS Boichumnagar. Rangchak, richak, obo joto no maikha, rang bo 50,000. Ba rangchak bo emni kwrwi hwnmano 15 lakh rok ni bokhok borjak manani. Agini dino song song khe tabuk tei bari khna. Tei joto no si talang bai khe borok. Phone phone se talang liya. Bai khe hap kotor. O nophang doga tei tala ri kwlangmani ayang tini bong kok kok hap. Kemno kun sonjo horok to tong. Sabo rok khokna. Abo to saimanya. Tamo khai boni elakani borok, borok saimanai, sino elakani borok saimanai khe abo ba. Oroni gana gini borok no abo jogajog tongwi no abo mske khogwi mano. Nok bisingni manwi no. Norok koita o thangmani nok, nokni? Miya sarini 5ta o thango chwng. Emni koita rogo khokjak kana kunu saini horo tong? Mane koita rogo khokjak kana tini hor, horni bising rogo no? Watwi, watwi wakha, watwi rogo khokana horni 12ta rokni age rokno khokana borok. Hwnkhe, je japhang thangna thangkha khe, bui tei chwng saro kisa chwngno sahor khlai khe. Mane o je manwi rangsa risa rokno? Manwi nangnai chwng. Mane bui chwngno sahor khlai kok manwi khongnai rok do phalani bile bo, ba khe koi khe chwng. Rangsa jinis le tam tam tongma? Pala kongsa. Bachu, tebori, chungka chongnwi, tei wakhum kotor kotor chorsa, tei rangching chen tangnwi, tei ring kotor kotor chorsa tongo, top kwlwk kwlwk no pas jora tongo, tei yestem kainwi nupur rok tong tabuk phaini tei. Khe rang cash khe bwswk tong? Rang cash khe 50,000 rok ka o. Hwnkhe no tabuk, je khogwi tongnai rokno ba tamo sanai borokno, tamo kok kwcharnai, tamo bo bahai khe phirokmung rwnai bongno? Jesike bono borok khogwi bono talangkha, bo jesike bono rw phaitu. Abono sata wngkha, aswk rangni manwi bwle abo hai khe. Ni je tabuk omo hai poristiti choli tongo. Khoklaio, kebonaro bike khoklaio, kebonaro rubber khoklaio, kebonaro ba kwbangma tak amchaio to drugs chanai rok tongo, kwbangma jwngjalo tongo tabuk cherai rok. Omono twi hai rok o nokni amchaio bo tini khoroksa takhuk nogo rang rwi rangchak richak khokjakha. Abono twi area ni tamno nwng sanai, tamno kok kwcharnai? Belai no chaya kwlai khe tabuk. Bahai khe chaya, abo hai para rogo choli tongmani, tini hai hwnwi khwna tei kaisa wngna, abo ghotona rok, abo hai chaya no kwlai tongo. Abo kebo ya, ani bahai se kusung nogo nogo manwi kwmagwi tongo. Tam tamo kwma khani khna khna. Rangchak risa, kaiphuru rokni manwi rok, jotono sokat kwma kha, chini jini je se kaiphuru manwi rok kwma bai kha. Rang ri rok bo kwma kha, abo tamo hinwi sana sana chwng bwle, kun kok khajak kono khajak abo rok khe kwlang liya, je rangchak richak ma kha, abono Nok nukhung khe jotono twlang bai kha ta? O rangchak richak rok simi kwlang kha, kun kok tongo phataro khajak abo khe kwlang liya, wak bo tongo kwlang ya. Hwnkhe abo hai rok hwnkhe bahai khe chwng tong thangnai o para rogo. Hwnkhe je kwlangnai rok bo khairogwi kisa phirogwi rwphainai bono. Kebo sikok to phirok to rwphaiglak. Phiya ba next time o kubun jaga rok phano khoknai rok borok to chai tongnai sikok sikok no. Borok to abono tam sanai borok. Next time o tam. Sikok no, tabuk no majak khe hwnkhe borok no bwtwi sasti ri man abo sa nai yang musu su kisa. Aboni hai khe borok no bwkhani sikok khe belai khe chaya kwlai doga sabai. Borok khe sabai aboni hai khe kwlai belai khe chaya ni di kwlai tongjak tang chaya. Last ni.